EMG Sun Viper full auto. Yan. So shoutout kay Sir Brian. So magkapangalan lang yung kanina na tinest din natin. So yan yung Viper, Sun Viper. So naka metal slide, metal din yung frame nya with complete license markings. So yung selector ng full auto, ito yung sa safety. So base plate with TTI markings, parehas din dun sa magwell. So test natin. 346, 335. Ito guys, bababa ko for full auto function. Solid. So thank you kay Sir Brian. And guys, nakalimutan ko banggitin, may kasama pala siyang license card. So price nito is 12K. Check nyo na lang sa Google Drive natin.